हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। बच्चों, ये है कलर्स और आज हम ABCD पढ़ना लिखना दोनों सीखेंगे। तो आइए बच्चों, सबसे पहले कलर नेम जानेंगे। येलो कलर, स्काई ब्लू कलर, पैरट कलर, पर्पल कलर, ऑरेंज कलर, रेड कलर और यह है ब्लैक कलर। तो बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। रेड कलर, A for apple. Apple means same. Blue color. B. B for banana. Banana means kela. Green color. C. C for car. Car means car. Yellow color. D. D for dog. Dog means kutta. Green color. E. E for elephant. Elephant means hathi. Orange color. F. F for fish. Fish means machli. Yellow color. G. G for girl. Girl means ladki. Orange color. H. H for hen. Hen means murgi. Blue color. I. I for ice cream. Ice cream means ice cream. Red color. J. J for jar. Jar means jar. Black color. K. K for kite. Kite means patang. Blue color. L. L for lion. Lion means sher. Orange color. M. M for man. Man means आदमी. Yellow color. N. N for nose. Nose means naak. Red color. O. O for owl. Owl means ullu. Black color. P. P for parrot. Parrot means तोता. तो आइए बच्चों, एक बार फिर से रिवीजन करते हैं. A for apple. B for banana. C for
car. D. D for dog. E for elephant. F for flag. G for girl. H for hen. I for ice cream. J for joker. K for king. L for lion. M for man. N for nose. O for owl. P for parrot. तो बच्चों, हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।